Ani video karon jotono lamsogo. Ani hai ang tabuk kisa Meghalaya ni beraimani kisa vlog khaimani. Ani video no sesa nai tongdi. Je mansak nangma video khai phunuknai. Par bisingo prank khaimani naidi. Par bisingo prank khailai tongo. Wainsa rok naidi. Funny video khaio prank. Ang tabuk no je mansak video khai phunuknai. Ani video sesa nai tongdi. Ani video no hamjak khai like simi rwdi. Tai share khaidi. Ang sesa video khai phunuknai. Naidi, naidi, oro khe tabuk reels video khai tongo bwrwi rok. Ang yang khai naigana tabuk. Yang thangwi je mansak video khai naigana. Ang je phaimani video khai tongo. Borok bangwi yang bo. Turu turu. Borok phai tongo. Ani video no sesa nai tongmani bagwi ani subscriber rok jotono paiphlaiya hambai ma rwgo jotono. Obo hai kheno joto chubai tongdi. Ang jotono hambai ma rwgo. Ano chubamani bagwi, ani video sesa nai tongmani bagwi. Nono je mansak chaitugwi ang vlog khai phunuknai. Sesa ani video no sesa nai tongdi. Je mansak video khai phunuknai. Tabuk khai ang tabuk berai tongo par bisingo. Turu turu borok phai tongo. Borok phaimani thakya. Borok bo ai twrwk twrwk phai se tongo. Joto khatung laijak. Joto khatung laijak, cherai khwnai okra chakra. Borok bangmani. Mayung saka borok kajak tongo tabuk, ang nono phunuknai. Oi, tawal roi rokho ano. Borok kai tongo, ang sini phunuknai nongno. Naidi. Tamo se borok bangkha. Borok bangkha tini. Lama se borok chaliya, aswk khe borok bangkha Meghalaya ni. Aswk khe khatung laijak, gari bai bo aswk pai tongo, lama bathak bai hamwi tongo. Borok naidi, nogo phiruknai phiruk tongo.